لا إله إلا الله وحده، وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Иза дӀаала хац нахана. Лерг тӀе. ДӀаала шаьш могушехь, шайн меттала иза доллушехь: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Фу хала ду иза дӀаала? Концерташка хӀума дика хов вайн дена. ТӀораш детте хала дуьле. Кепиг мах мел боцу хӀумаш ма леладой вай. Вай сетта ду дегӀамаш, вай дайна ирс, вай цхьаккха де вай кхалнаха тӀехь доцуш долу дол, вай гӀалгӀай къаман доде сий. Фу свадьбаш вай ераш, фу свадьбаш иш? Достама нах. Цига лелаш болу бен бий хьуна де. Дала у дуьнен тӀе шаьш йоккхучу хана цхьаккха дена, цхьа юьхьа тӀе дена, маджи аьнна цхьа чо Дала хьаца ца балийтарг уьш. Иззал де, маджимаш а йолуш, кхал къонахий, дегӀамаш сетта деш дена, ага сен терка-теркаш, кхал къонах, достам къонах. Тхьовране наха маж лелеш ву, хӀунех дер ву, яхаш пӀелгаш тӀехьуькхучу хана, къонахаш маж лелайора Делан дуьхьа. ХӀанз маж мел йита саг, Ӏа дегамон бе безаш ву-кх де, маьӀ ву хьо яр, кхал ву хьо яр аьнна. Саг ву хьо яр, саг къонах, я де саг вац хьо яр де. Йита маджимаш е, кхеста дена дегӀамаш е, иштта дена халха булаш, сетташ, цӀог сеттеш. Кхал наха де эхь хетта долуш ду хӀама. Доссана дена де чӀогӀане. ХӀан дена тхоша, вай динца бала вай кӀезиг болун дера. Дин Ӏамдац вай, дин хьехаш дац вай, вай цӀагӀа де. Вай цӀагӀара арабулуш бу уьш нах. Хьан кхетабац вай иштта? Вай исташна де, вай морой дац, я дей дац. Хьо цун да ву, цун тӀе оттаве ву хьо. الرجال قوامون على النساء. Хьо цун да а ву, хьо цун тӀеэтта а ву, хьо цунна жоп луш ву, хьо иза Ӏоме езаш ву. Аса хьан сесаг? Хьо аса харжа езаш ву йолилехь. Пустышка йоцуш, корта дӀабаха. Шен хӀу лело ца ховш йолу, дин долуш йолу, пайхамар вахь, харжа аьнна йолуш йолу кхалсагги, فاظفر بذات الدين تربت يداك. Дин долуш яр харжалахь аьнна, аьнна пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀана аьлча цо дин тӀехь ден бераш кхийдадду хьан, дин дар йолу, дин дар хоржий. Хьоьца леладе дезаш долу хӀама лелададду хьан, хьакъ лорададду хьуна цо. Цо хьалкхийде бераш хӀуттадац хьуна де хьуна. ЦӀог сеттеш ден, халха булаш ден. Иза хосам да яхва яхи. Иза аьлча ден вай телевизор чу Ӏахаша бах цхьабо нах ден. Къабанна нах, кӀайбанна нах, хьаькъалаш дӀа а даха ден. Дерриге а хоза мел долуш ду хӀама дӀадаккха. Фу хоза? Ай, малагӀа де иза хоза? Махьрам хьуна йоцуш йо? Нех кхалсаг цун хьалхаш го тусуш хьо лелар. Укхазахь сетташ, дехьа сетташ. Ахчаш да телаш де. Ва ахчаш ден, иза мичара Ӏомадаьдда вайна? Ахчаш ди, халха булаш кхалнаха. Вообще-то ден, иза мичара хьадоху ховш шена? О, къаьнара цун истори. О, ночной клубаш, кабаре, туда-сюда де, цига дена. Хьаъе иза кхалсаг, халха юллуш, иза дегӀ сетта деш ден, цига хьабаьхка багӀаш шай бийсан, салаӀа хьабаьхка багӀаш, бӀаьхийнах цара ахчаш телаш цун. Де мичара Ӏомадаьдда вай иза? Нех кхалнаха, вочу, вохчу, хьан юкъе ваьлли, халха уллуш. ХӀанз Ӏадеча хӀуманна дац, цхьаккха ахча дала дезаш хӀума. Эсала хӀумаш да иза чӀогӀа. Цудухьа дин дитад вай де. Дин дитад вай. Цудухьа шахӀадат хац вайн: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير яхаш ду хӀума цӀанна дена, ас пхи-ялх дош произносить де магац вайн. Ас Ӏомаде Дала аьтто лац-кх вайн дена. ХӀана вай Ӏомаде безам боцун дена? Ӏомаде безам бац вайн.